and all that. Yes. Sorry guys. But oh, chef. Beo 100 See, that is funny. Yangu. You panga say I forgot to put something. Jonika. Remote. Kama jangu, abu junta. Not 20,000, I don't want to say. 21 hours. And I was now. What do you mean? I think so. Say, let's see one is over one. Lima 100 there.
bisidwa mu mudzi umene wa Njolomole Vumputa andi mwana wa mkazi wa Manga The colonial government had to build a fort called Tension imene inalipo pakati pa Namulangeni led by Njolomole amene ankakana kuchita recognize the white colonial borders of Mozambique and Nyasaland. So kamudzi kamene kaja pamudzi pamene paja Brian ngakhale momwe timalowa nthawi imeneyo adali akulankhula ndi anzathu omwe ali kale ndithu pamudzi pamene paja ndina chifukwa patala ponse mkwina kuti mapeza ayi ndi anthu ayika masamba komabe bola ochepa koma momwe timalowa mudzi umene uja ndithu patayikidwa masamba tsogolo nkungopeza kuti pali khwimbi la anthu timalowa pa masamba amenewo koma pakadali pano ndithu zinthu zonse zasintha tangodutsanso ndithu pamalo ena sipa trading center koma palinso khwimbi la anthu momwe galimoto yapatsogolo ya asilikali galimoto momwe ikuyendera sindikukhulupiriranso kuti wina angafike munsewu chifukwa asilikali amenewo momwe akuyendera patsogolo ndi anthu asilikali pete mwansewu galimoto zimatha kumayenda pang'ono-pang'ono uku apolisi ndithu akusesa anthu munsewu koma pakadali pano zinthu ndithu zasintha ndipo ngakhale ife pomwe galimoto yathu ikuyenda tikuchita kuwathamangira asilikali amenewa kuti tapeze akuyenda mothamanga kwambiri
sipa training center koma paliso ilaso kuti wina bedwa ambiri so ndimanena kunena kuti awa ahuzira mapatula kuti paja pachitungwiza ndi anthu asilikali pa Adventist pamene galimoto ambiri aswedwa pidabwa ndi nyimbo zimene brani kungomvera nyimbo zomwe anthu amayimba zinthu ndithu zasitha ndipo ngakhale ife pomwe galimoto yathu iyenda pamene paja panafunika ndithu koma mwina bepoti zikanakhala zovuta kuti asilikali nthawi imeneja achoke kumbuyo asachotse sabe kuti ntchito imene ichitike pama akadachitanso kuti angochiti bwezi kuti so pa ulendo umenewu ataluza anthu ena dutsepo bwinobwino tipeze pamalo pamene wauza apolisi kuti pitani kungomvera nyimbo zomwe anthu amayimba tingonena kuti pamene tikali pa convoy yomweyo menewu ataluza anthu ena dutsepo bwinobwino tipeze pamalo pamene wauza apolisi kuti pitani tingonena kuti pamene tikali pa convoy yomweyo
Azuma mko mo gona so te ka fulu ni gona su gona Nda maso ni access one so ni ko sila
basi ndikukumbukira bwinobwino Kathe Maulidi amazechezaso ndi anduna ozafalisa nkhani Moses Kunkuyu masiku amene apitawo funso limeneyo adadzafunsapo one kuti mdziko muno taonapo kafukufuku osiyanasiyana akuchitika maripoti akatuluka amakhangati akukhaliridwa samatuluka but there was an assurance imene idachokera kuboma unayo kuti na kafukufuku uyu yekha. Yes, even president walankhula president ineyo ndifuna mbwerezeso aseunda kunena kuti anthu amene mudati mufufuze amene akupanga zosiyana ndi ena anthu ati mukati muonezeze ndipitiyo wachokeratu kulilongo ya zone poseko akuyendako amapeza anthu nkumapereka ulemu wawo kulira kumene chiyembekezo chathu nena kuti tuwapatsa anthu aja kuti zikhala bwanji mlika kunoko pempho langa ndilone lidabe amalawi itwe tuwapeza khalapo bala likakhala latso lilipo lopweteka situtukana ndipo imfa imeneyi yapweteka Malawi ndithu ochuluka kodi tu olo inu ngati mtola nkhani akwake kusakhale kogenda miyalako kuti mukafufuze amene amapanga izi amakhala mwina ndi tigwirizane timulire munthu uyu mompatsa ulemu pofuna kuwuzira mabala amenewo pamenepo mchithunzi mwanu mmene tikuonera kwa iwonso amene
Tupiro ndiro limene tu kachisi wanthu chikulira kulira kunena kuti m'bale wathu amene ife tinamkondetsetsa Yehova wankonda moposera. Ndi kuti mwambowu ndoyendetsedwa ndi amzathu aboma, nchifukwa chake tikuona ndithu mchithunzimo asilikali kufolera bwino lomwe kuti nyumba ya ulemu imene mwagona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ituluke mu galimoto imene ayenda kuchokera kuja ku Lilongwe. Akachita dongosolo lotere ndekuti akhale akulowa mkatimu mmene mwambo wa nsembe ya misa ukhale ukuyambika. Kwa inu amene mwangotsegula kumene kanema One Times, tikupitiriza kukupatsirani tsatanetsatane wa mwambo wa maliro wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Mchithunzi mwanumu magalimoto afika kuno ku Msipe Parish mboma la Mchewu. Tikudziwa bwino lomwe kunena kuti Achilima adali mkatolika wodzipereka. Nchifukwa chake kuyambira lachiwiri pamene tidalandira ndithu uthenga unena kuti imene idachitika chigawo chakumpoto kumzuzu kansembe za misa zochulukirapo, Achilima adali munthu mmodzi wodzipereka ku mpingo, ndipo zidakomera ndithu ampingowa kuti atenge ndithu gawo lalikulu pofuna kukonza nsembe za misa zimenezi. Maripoti amene tikulandira ndionena kuti thupiri likalowa mkati, komanso nsembe ya misa imene ikachitika, thupi la wachiwiri kwa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima likhale likupita kusiwa kumene ndi kumuzi kwa chakono kunsipe makamaka mda wa mphindi pafupifupi 10 kuchokera kumene ife tili. Ni mmene zilili pakadali pano anzathu azikatolika makamaka amayi othandizira ndamene akutenga nawo nkhata kulowesa mkachisimu. Nkhatazo ndi zimene zidakumbatira nyumba ya ulemu imene mwagona Dr. Saulos Klaus Chilima. Akamaliza kutulusa ndithu nkhata zimenezi, anzathu asilikali amene akuyendetsa mwambowu akhale akutsegula chipata cha galimoto mmene muli bokosi kuti thupi la Chilima lituluke nulowa mkatimu. Tizindikira pa Malawi kunena kuti ndi anthu ochuluka zedi amene ali kuno ku Msipe, ngovuta kuwawerenga. Chachikulu chimene chikuperekedwa ngati uthenga wa malo pano ngonena kuti munthuyo adakondedwa kwambiri. Achipani mbiri anzathu akumpingo adankondetsetsa, anzathu achikhalidwe adankonda kwambiri. Nawo anthu amene aona Achilima ali achichepere nuzindikira kunena kuti anali amudzi muno adankondanso ndithu kwambiri. Nchifukwa chake ndithu afika malo ano kuti azalire. Muti wenanso amene muchokera madera osiyanasiyana kaya ku Blantyre, ku Nsanje, ku Chikwawa, Mangochi, chigawo chapakati, ena chigawo chakumpoto, fikani ndithu malo ano. Adatitsimikizira kubomaku kuyesesa upanga madongosolo awiri atatu kuti mayendedwe a anthu ofuna kudzakhala nawo gawo la zochitika kuno ku Msipe akhale ndithu ophwekerapo. Mmene kwakonzedwerera kumalo kuno kukhale kanemanso wina wamkulu amene
azionetseredwa ndithu patali kuti kwa iwo kunyamula nyumba chilima mbiri ni moyo wopereka wadakhala pano pa dziko lapansi ndi mmene anthu akuzikukudira ndithu achipani nawonso mbalimbalimu Saulos Klaus Chilima ili kwa mtsogoleri wa dziko lino malo pano achitetezo alitsitsa akatere mogwirizana ndithu ndi ulemu wawo bokosiri kulowa mkachisi wa nsembe mwake adafunira kano sikoyamba Chilima kufika kuno kumsi Klaus Chilima agonamo moperekeza mnyamata amene akugwirizira nsembe ya misa imeneyi. Ndi apa tipereke kwa bishopuwa kuti apitirize. Saulos adafa pamodzi ndi Khristu ndipo adaukanso ndi Khristu yemweyo ku moyo watsopano. Tikupemphani kuti tsopano Saulos agawane ndi Ambuye Yesu ulemerero wosatha. Tsopano tidzalowa mtchalichi kuti tiyambe mwambo wa nsembe ya misa. Bwinobwino zonse zimene zichitike pa misa pano zikomo. Kutifotokozera apa thupi la wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima lafika malo ano. Abishop achifukwa atifotokozera apa unena kuti mmene zatere umu tikhale tikulowa ndithu mkatimu pa parish ya Nsipe kuti tiyambepo ndithu mwambo wa nsembe ya misa. Ndi anthu amene afika ndithu pamalo pano amene tidafotokozera muja ndi ochuluka pang'ono. Ifenso apa tikulimbanabe ndithu ndi anthuwa kuti tipeze ndithu mpata ofikira mkati bwinobwino kuti tizithanso kuonetsa kukupasani chithunzithunzi cha zimene zikuchitika ndithu malo ano. Chisoni chagwa chochuluno pamene anthu abwera pano ndi tsiku limene kukhala munthu mangoliganizira chabe solopweteka kwambiri kwa achibale. Zikongwa mbiri nonse amene mulipanga sapoti pakali pano kuti likafika chithunzi cha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kukhumulidwa ndithu ndi msilikali pamene pambuyo pake pali nyumba ya ulemu imene mwagona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Zaka zokwanira 51 kukhala pano pa dziko lapansi kutumikira munjira zosiyanasiyana, kutumikira mchikondi, kutumikira mchipembedzo, kutumikira mwakufulira ena zabwino, kutumikira mwakuphunzitsa komanso mutumikira mufuna kupanga inspire achinyamata. Lizakhale tsiku limene Amalawi adzalikumbukire moyo wawo wonse. Chabwino mmene tidafotokozeranso paja unena kuti